To jest medytacja, która otwiera zamek serca, czyli tak zwany Agan Granthi. To jest to miejsce, które jest źródłem aktywności związanych z żywiołem ognia, jak na przykład z jedzeniem, przemianą materii, z oddychaniem. I kiedy ten zamek jest zablokowany, zamknięty, wtedy przepona nie pracuje prawidłowo i jest tendencja do tracenia 1/3 naszej siły życiowej. A więc ta medytacja rozluźnia ten zamek i otwiera przestrzeń serca. Za chwilę pokażę i zrobimy. To jest pozycja wyjściowa. Ruch jest taki. Tak jakbyśmy chcieli wziąć szeroko ręce, ale zatrzymujemy mnie mniej więcej w tym miejscu, gwałtownie. Będziemy robić to z mantrą. Ja będę śpiewał mantrę. Jeśli chcecie, możecie śpiewać. Jeśli chcecie, możecie mentalnie. Jeśli chcecie, możecie nie śpiewać. Najważniejszy jest ten ruch. Musicie włożyć tu całą swoją siłę, gwałtownie zatrzymać ręce, po to, żeby zrobić szok dla centralnego systemu nerwowego. Wtedy ta medytacja zadziała. Zamek serca się otwiera. 11 minut. Har, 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 har. Har, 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 har. Har, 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 har,
har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har,
har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har, har. I zrób głęboki wdech i kontynuujemy ruch. Wydech, kontynuujemy cały czas ruch rękami. Jeszcze raz wdech, zatrzymaj na wdechu i kontynuuj. Wydech i ostatni raz. I wydech. I rozluźnij. Pozostań z zamkniętymi oczami jeszcze przez chwilę. Oddychaj swobodnie, spokojnie. Poczuj wibracje w całym ciele. Poczuj, co się zmieniło. W całym ciele, a szczególnie w obszarze tutaj klatki piersiowej, przepony. I w tym rozwibrowanym ciele w tym rozwibrowanym polu znajdź takie miejsce w samym centrum klatki piersiowej. W tym rozwibrowaniu znajdź miejsce ciszy, spokoju, błogości. A jednocześnie ogromnej siły. To jest portal serca. To jest centrum serca. Satnam.